Hnub no tshav tshav ntuj kawg na, kuv coj peb tuaj mus saib txog peb nyob rau teb chaws Fab Kis no uas peb yeej cog tau puas tsav puas yam noj thiab na. Lub caij ntuj no kuj muaj, caij ntuj so kuj muaj thiab, kuj cog tau ntau tsav ntau yam thiab lub caij ntuj so no. Cov no yog ib co quav ntsuas na, quav ntsuas tim Nplog kiag ntag na. Cov no ces cog noj na, cog noj ua si, cog rau ntawm kev kom zoo nkauj na. Ib kab no rau pem. Cov tom ntej no ces yog tsawb. Tsawb no ces lub caij no ces nws tsis theb no ces nws yuav tuag lawm. Tiam sis lub caij so no no ces nws kuj hlav mos nyoos li thiab na. Kab no yog pob kws os, pob kws cog lig lig ces kab no nws tseem txij dua txij qhov tso thiab na. Kuv coj peb mus saib nyob rau sab hauv cov tsev vov ntaub dawb dawb no seb cog dab tsi na. Hauv no yog ib co qos ntoo na, cog qos ntoo tiam sis mas muaj cov niag zaub txhuv ntuj uas zaub qiag no ces nws qos ntoo nws tsis tshua zoo. Qhov tiag mas lub hauv no mas yeej cog qos ntoo xwb tiam sis mas cov zaub qiag no nws tuaj thiab ces muab tseg ces thiaj zoo no. Cov no na qos ntoo. Qhov no ces yog dib iab na, hauv nruab nrab no ces muab cog dib iab os. Dib iab tab tom txi txiv na, tab tom txi txiv os loj loj na. Twb muab dej dej thiab tsis tshua tau txi ntau heev na, nyuam qhuav yog thawj thawj lub hlis uas nws sov xwb ces ib ob lub hlis no xwb ces nws nyuam qhuav zoo thiab nyuam qhuav pib txi xwb. Txi dai dub vog no pem na. Cov no yog dib iab na, dib iab loj na. Thaum nws loj tuaj mas loj kawg li, loj thiab ntev kawg li. Pem no mas txi ntau tiag tiag li. Dai ntsuab vog no pem na. Tej lub no ces nws laus txaus ces nws twb daj thiab na, lub no na. Cov no ces yog dib iab cog muag xwb os. Ob hnub no muab xaiv xaiv de lawm tshuav cov me zog na, cov loj twb tsis tshua muaj lawm, muaj qhov lub qhov lub xwb. Ib co uas tab tom zoo zoo noj na, leej twg xis dib iab ces noj ces yeej tab tom qab qab kawg ne, cov mos mos no los zoo zoo noj nyoos kawg li thiab na. Kuv ces kuv tsis tshua nyiam noj iab ces cog tau xwb kuv yeej tsis tshua noj na, hais tias tsis noj los yeej yog li. Txi ncw kawg na, txi ncw txi uas ntau kawg na. Pem no mas haj yam ntau li na. Cog tau xwb, cog cog ces cog ntau ntau ces yeej noj tsis tag li na, noj tsis tag los yeej tsis xav noj li lawm. Cog muag rau tab laj xwb na, peb cog ces ua ntau ntau li no ces xa rau tab laj thiab muag rau tab laj na. Xa rau tab laj loj thiab lawv yuav ces xa rau tab laj loj. Cov sab pem no ces yog pob kws thiab na, cov pem no yog phaum uas ib niag ntxov zog ces nws twb txhawv txhawv los twb ev me nyuam cuag li no na, txhawv txhawv li no. Cog ib qho ib qho me me no xwb vim tias cog li no thiaj li ywg tau dej na, lub caij sov sov no ces thiaj li ywg tau dej rau. Sab no no ces ho muab cog uas kua txob na, cov kua txob no ces tab tom txi txiv na, txi ncw kawg li os. Tsis tau liab na cov no na, kuj tsis tau liab. Cov liab ces kuj muab xaiv de lawm, cov no yog phaum uas cog yub na, xyoo no nyuam qhuav cog xwb ces nws tab tom txi na, txi zoo kawg na. Thiab tias tas lub hli no mas siav kawg li na, siav thiab tseem yuav txi ncw tshaj no na. Qhov no yog qhov tsawg na, kua txob na ho nyob rau nram hav nrad mas ib lub tsev ces cog kiag kua txob rau xwb no. Qhov no ces lam muab thaij thaij tsom tsom no rau peb saib me ntsis no, cov no yog kua txob, kua txob Thaib na, kua txob Thaib kua txob me no, cov no mas ntsim kawg li, ntsuab no los tsuas nws laus xwb ces yeej ntsim li lawm. Ib co uas zoo zoo tuav noj na, txi ncw tiag tiag li os, nws txi ua ib re ib re no na. Qhov no nrad ces puav leej yog tag nrho. Sab no ces hauv nruab nrab no ces muab cog dib iab. Lub caij no mas sov sov kawg li no, nyob hauv tsev no mas sov sov txaus txaus li ces kua txob lub dib iab tej no ces nws txi zoo zoo thiab uas nws kheev hlob sai sai na. Nyob hauv tsev no ces qhov tseem ceeb ces yog nws kheev hlob thiab nws loj sai sai lub caij sov no na. Qhov no pem na. Txuas ntxiv hauv no kuv yuav coj peb saib txog ib lub tsev uas kuv cog taub twg na hauv no. Yog cog taub twg tiam sis mas muab cog uas ua txaj rau na, ua txaj rau ces nws yuav txi zoo nkauj na, txi ntsuab ntsuab zoo nkauj na. Peb mus tso nram hav no. Cov me los tab tom txi txi na, cov me los tab tom txi, lub caij no ces caij txi ces tab tom txi zoo nkauj heev no. Cov no thiab qab heev na cov no na. Suav thiab Yob Laj ces yuav heev kawg kiag li cov no na, txi tej lub tej lub zoo li no na. Nws ib niag tsaus zog, txi tej lub ntsuab ntsuab li no, kuj tsis loj heev thiab na, nws txi ntev ntev na, zoo nkaus li uas cov taub fwb na. Cov no cov ntsis mas kuj tsis tau noj tab sis lub taub no noj mas qab kawg li, qab yam li cov taub fwb kiag na. Txi tej lub dai no, lub caij no nws tseem mos nws tseem tsis tau laus, yog nws laus ces dawb dawb na. Nws laus ces dawb dawb os, txi tej lub li no xyoo no zoo li uas nws tsis tshua loj heev, tab tom zoo zoo nkauj es zoo zoo yuav xwb na. Hauv tsev no ces cog taub twg tag nrho xwb na, ho tom no ces hauv no hauv av no no ces yog cog ib co zaub uas zaub ntsim na, cov nrhab koob hob na, nrhab koob hob no na. Cov no nyob tim sab tim Nplog los yeej muaj, tiam sis mas tim Nplog zoo li yog cov liab xwb, cov ntsuab no tsis tshua pom, ho cov no ces cog cov ntsuab. Cov noob no ces nqa txawv teb chaws los cog. Txi ncw kawg na, cov xwb kuab no, tsis yog xwb kuab, cov taub twg na, cov no na, taub twg lub no mas loj kawg, loj thiab ntev kawg, loj thiab ntev thiab zoo nkauj kawg na. Ib lub no tej zaum yuav muaj li ib lus tawm na. Cov no nws me me xwb, ib lub ces ib lus, ib lus yuav nto ib lus thiab na. Qhov no nrad ces txi ncw tiag tiag li os, ntsuab vog no xwb na. Cov no ces twb muab de de lawm tiam sis mas ib as thiv no xwb ces nws yeej kheev hlob kawg na, yog koj pom me me li no ces lwm as thiv ces yeej loj li cov tom no lawm na. Vim tias nyob hauv no ces sov sov kawg li ces nws kheev hlob sai sai na. Tej lub no mas loj tiag tiag li, ob lub no zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj thiab ntev kawg, cov no mas qab kawg na, nws hauv nws lub plawv ces yeej tsis khoob li na, yeej ua khoob me me, ua noob me me xwb na, tej lub ces nws twb tsis muaj noob li thiab os, cov taub twg no na. Nws cia li keev xeeb thoob plaws li na. Yog thaum nws laus lawm no ces dawb dawb li no na, dawb dawb li lub no. Tiam sis mas nws muaj ntsis uas tuaj plaub, cov plaub mos mos no ces nws chob tes kawg thiab. Ces koj de tau koj yuav tsum muab nws ntxuav lossis muab ntaub so. Kuj cog ntau tsav ntau yam na, yuav thaij qee qhov no rau peb saib ua si thiaj tau saib, vim tias lub caij no caij ntuj so ces khoom tej kuj tab tom zoo zoo li. Peb yuav tawm mus saib rau ib lub tsev sab tod seb zoo li cas. Sab no ces cog ib co uas xoob pho di na, xoob pho di uas sab tim Nplog. Ntau ntau lub tsev thiab cog ntau ntau tsav ntau yam kawg na. Xwb kuab los niag taum los puas tsav puas yam no yeej cog tag nrho. Cov no ces xoob pho di na, xoob pho di liab. Cov liab ces cov ntsuab tiam sis nws txuam cov liab zoo no. Nws yog cov ntsuab na, cov xoob pho di no, xyaw nqaij ntses noj mas qab kawg li. Cog ntau tsav ntau yam li os, cov khoom nyob rau sab Axias ces cog tag nrho na. Xav noj dab tsi ces muaj tag nrho li. Cov khoom ces puav leej cog rau cov khoom Axias uas sab tawv daj tid xwb na. Cov no yog ib co taum ntev na, tab tom zoo zoo noj ntxuag lab los, ntxuag tuam qaub los, yus noj nyoos los no. Cov taum no ces twb muab de de lawm thiab. Txi ncw kawg li na ob hnub no. txhib ncwg kawg tiam sis mas muab xaiv de cia ua ntej lawm vim tias tsis de ces txog hnub de ces nws laus laus lawm, ces tsum tau muab nws de ua ntej. Cov no yog ib co tshuaj na, ib co tshuaj uas neeg txawv teb chaws lawv noj zoo kawg na. Nyob tim Thaib thiab tim Nplog mas cog tau loj loj zoo li tej tsob uas mov qhav na. Tiam sis mas nyob rau tim Fab Kis no no ces lub caij sov ces nws muaj luv luv xwb ces yog cog tau siab li no xwb na. Cog tau siab li no xwb nws yeej yog siab thiab loj kawg li na. Cov no mas zoo tshuaj kawg na, zoo tshuaj coj mus xyaw nqaij noj lauj, yus coj mus rhaub haus lauj, xyaw nqaij ntses nqaij npua noj, yus coj mus haus noj ntawd los yeej qab kawg.